Шупашкар тӑрӑхӗнчи Алькешре пурӑнакансем юнашар ҫырмари тата хӑйсен ҫӗрӗсем патӗнчи строительство ӑпӑр-тапӑрӗпе кӑмӑлсӑр. Вӗсен сӑмахӗпе Вӑрманкас урамӗнче кӳршӗлле автосервис йӗркеленӗ усламҫӑ ҫапла варалать. Ку кӑна та мар, вӑлах ҫырма ҫывӑхӗнче тӑпра тултарса лаптӑк тунӑ, ҫакӑ юнашар ҫуртсемшӗн хӑрушӑ пулни шиклентерет ял-йыша. Ман кунта ҫакӑнта под огородничество 400 ҫӗр пур. Кӑҫал ҫакӑнта тӗке-тӗке ман каллех мӗне хӳмене вӑл хупласа хучӗ ҫакӑнта. Весь ҫӗр айне тӑвать каллех уже пӗр метра яхӑн ҫӗклет уже ҫӗрне курссипе. Вӑл каллех мӗне ҫӗмӗрет манне. Полици ӗҫченсем хуть чӗнсе илӗ, хуть темӗн ту. Ним те тӑваҫҫӗ ӑна. Весь иртӗхсе карӗ вӑл. Ӑна саккун ҫырман пулмалла вӑл ҫынна. Юрий Матвеев кунта 20 ҫула яхӑн пурӑнать. Анчах юлашки вӑхӑтра канлӗхпе киленес вырӑнне кӳршинчен хӳтӗленме тивет. Ҫакӑнта ман улмуҫҫи йывӑҫҫисем ӳснӗ, сливӑсем ӳснӗ йӑлтах. Вӗсене вӑл тракторпа тӗксе йӑвантарчӗ йӑлтах. Хӑй хӳме лартса хучӗ. Ман хӳмене илсе пӑрахса, тракторпа хупласа хурса тӗксе ҫӗр айне турӗ сеткӑна йӑлтах и туса хучӗ. Уншӑн ним те тӳлемерӗ те, полици работникӗсем патне обращаться турӑм ӗнтӗ. Хальхи кун та нимскер те ҫуккӑ вӗсен енчен. Пӗр япала та. Ман кунта мӗнле пурӑнмалла? Кунта вон мусорсем выртаҫ, йӑлтах халь те тӑкнӑ вырӑнсем пур кунта. Пахчасемпе юнашарах машин юсамалли мастерской вырнаҫнӑ. Ҫакӑ ҫывӑхра пурӑнакансене нуша кӳрет иккен. Машинсем ремонт тӑваҫҫӗ, сӑрлаҫҫӗ. Унта лере машин кустӑрмисене ремонт тӑваҫҫӗ. Кунта тимӗр-тӑмӑр складӗ тунӑ, пӗтӗм шав тӑрать, тӗтӗм кунталла вӗҫет. Сывлама та йывӑр пулса тӑрать хӑш-пӗр чухне. Вӗҫ пӗтӗм ҫантан килет кунталла. Юнашар пурӑнакан Валентина Дмитриевӑна та ҫӑмӑл мар. Пахчаран тухмалли алӑка кивӗ машин пӳлсе хунӑ. Забор ҫумӗнче калитка, а калиткӑран тухаймастпӑр. Ниҫта та пӑхаймастпӑр та даже. Пирӗн унта питӗ нумай кустарниксемччӗ. Вӗсене поливать тума, ухаживать тума кашни ҫул тухса эпир унта кассет тӑваттӑмӑр. Питӗ порядок тытса пурӑннӑ упӑшкапа. Халь тухаймастпӑр, вон мӗне хӑтланать, пирӗнрен кулать, ҫын пек пулать. Ҫавӑнпа пӗрлех тип ҫырма хӗррипе ӑпӑр-тапӑр тултарса лаптӑк тунӑ. Вӑл шӑпах усламҫӑ картипе иртет. Шыв-шурта купаласа тунӑ ҫӗр ним мар йӑтӑнса анма пултарать, шикленеҫҫӗ Вӑрманкас урамӗнче пурӑнакансем. Стройкӑри кирлӗ мар япаласене вӗҫӗ ҫакӑнта килсе тултарчӗҫ. Питӗ нумай КАМАЗсем килчӗҫ унта. Наверное, пӗр 100-150 КАМАЗ тӑкрӗҫ пуль. Унтан вара ҫиелтен тӑм тӑкса хучӗҫ, карта тытса хучӗҫ те шыв юхмалли вырӑна та хупласа хучӗҫ. Тип ҫырман пӗр хӗрри Шупашкар хулин шутланать. Вӑрманкас урамӗ вара Шупашкар тӑрӑхне кӗрет. Йӗри-тавра шыва сыхламалли ятарлӑ зона ҫирӗплетнӗ. Таврана ӑпӑр-тапӑр тултарса вараланӑ тӗлӗшпе кунта пурӑнакансем малтан ҫут ҫанталӑка сыхлакан вырӑнти прокуратурӑна ҫырса пӗлтернӗ. Унтан вӗсене экологи министерствине ӑсатнӑ. Йывӑҫсене касса пӗтернӗ пирки округри администраци яваплӑ. Ҫавӑнпа пӗрлех прокуратура хула администрацине тата усламҫӑна тавралӑха тасатма хушнӑ. Эпир предпринимательпе телефонпа ҫыхӑнтӑмӑр. Вӑл ҫӗр лаптӑкне пӗлтӗр мӗнле пулнӑ ҫавӑн пек туяннине палӑртрӗ. Ҫула пӳлсе хунӑ кивӗ машин унӑн маррине пӗлтерчӗ. Унтан та ытларах. Яваплӑ ведомствӑсем йышӑну тунӑ документсенче асӑннӑ кадастр номерлӗ лаптӑк пачах та ҫуккине асӑрхаттарать. Ял-йыш вара маларах унта ача-пӑча лаптӑкӗ туса лартманшӑн кулянать. Тӑвашӑн ачасем валли вылямалли площадка. Ҫӗньял администрацине обращаться турӑмӑр, Шупашкар район администрацине обращаться турӑмӑр. Пире вырӑн памарӗҫ. А такама пачӗҫ ҫӗрне сутрӗҫ-и, мӗн турӗҫ, ӑнланса пӗтереймерӗмӗр. Халь ҫакӑнта туса хучӗҫ, питӗ кирлӗ мар вырӑн пулса тулчӗ. Веҫех ҫӗмӗреҫҫӗ, ҫӳреме ҫук, ачасене вылямалли те ҫук, тӗлӗнсе каймалла. Ҫав хушӑра ҫак лару-тӑрупа суд пырать. Унта кам мӗншӗн айӑплине тата йывӑрлӑхсене мӗнле сирмеллине татса парӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Наталия Егорова, Святослав Петров.